Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийӕ Хуриты Батрадз цыбыртӕн абон эфиры. Хуссар Ирыстоны къорд курсантӕ ӕрыздӕхтысты сӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ. Ирон адӕмы геноцид дарддӕр дӕр ӕрмӕг ӕмбырд кӕнӕм Минфарасы дыууынӕм азы гуырдзиаг националистты сырдон миты тыххӕй. Цхинвалы арӕзт цӕуы ӕртыккӕгӕм скъола, куыстытӕ цӕуынц графикмӕ гӕсгӕ. Хуссар Ирыстоны курсанттӕ ӕрыздӕхтысты сӕ райгуырӕн республикӕмӕ. Уыдон ӕркодтой паддзахады сӕргълӕууӕджы хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ ныр уыдон дыууӕ къуырийы уыдзысты карантины. Уӕрӕхдӕрӕй Бязырты Стеллӕйы репортажы. Хуссар Ирыстонмӕ раздӕхтысты Уӕрӕсейы уӕлдӕр ӕфсӕддон ахуыргӕнӕндӕтты курсанттӕ. Новосибирскы уӕлдӕр командон училищейы ӕхсӕз курсанты ӕмӕ Рязаны ӕфсӕддон уӕлдӕфон училищейы дыууын курсанты дыууӕ къуырийы карантины уыдзысты Дзауы районон рынчындоны. Курсантты республикӕмӕ ӕрластой президенты хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ. Уӕлдӕр ӕфсӕддон ахуыргӕнӕндӕтты ахуыр аз рагацау кӕй фӕцис, уый фӕстиуӕгӕн. Се ркӕныны нысанӕн уыдонмӕ Хуссар Ирыстонӕй сӕрмагондӕй арвыстой автобустӕ. Сӕ балцы рӕстӕджы хъахъхъӕд цыдысты ӕппӕт эпидемиологон домӕнтӕ. Афтӕ ма бынатмӕ ӕрцӕугӕ дохтыртӕ басгӕрстой курсанттӕн се нӕниздзинад дӕр ӕмӕ уыдонӕй иуӕн дӕр коронавирус нӕ рабӕрӕг. Ребята себя чувствуют прекрасно, они здоровы, и мы вот сейчас их изолировали пока на первом этаже в одном из отделений вместе с медицинским работником. Ныры рӕстӕджы курсанттӕ сты рынчындоны фыццӕгӕм ӕмӕ дыккӕгӕм уӕладзгуыты. Карантины уӕвыны нысанӕн сын ам арӕзт ӕрцыдысты ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Алкӕцы палатӕйы дӕр ис хицӕн санузел ӕмӕ хинайӕн. Ифтонг сты хъарм донӕй ӕмӕ иуыл ахсджиагдӕр та Wi-Fi-йӕ. Медперсонал дӕр ифтонг сты хи хъахъхъӕныны сӕрмагонд уӕлӕдарӕсӕй ӕмӕ дезинфекцигӕнӕн буарадтӕй. На данный момент наше отделение полностью подготовлено для приема студентов. Мы оборудовали на первом и втором этаже места. У нас предусмотрено 7 мест на первом этаже и 20 мест на втором. Предусмотрено постоянное пребывание медперсонала. Ӕввахс рӕстӕджы ма ӕркӕндзысты курсантты ноджыдӕр цалдӕр къорды. Республикӕйы сӕйраг санитарон дохтыр Коцты Маринӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцӕуынц ӕрмӕстдӕр ахӕм курсанттӕ, кӕцытӕн нӕ рабӕрӕг вирусы клиникон миниуджытӕ. Вирусы симптомтӕ кӕмӕн рабӕрӕг, уыцы студенттӕ та нырма баззайдзысты Уӕрӕсейы Федерацийы Хъахъхъӕнынады министрады медицинон уагдӕтты. Бязарты Стелла, Коцты Аида, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Абон йӕ райгуырӕн бон нысан кӕны Хицауады сӕрдар Пухаты Эрик. Уый цытӕн ын раарфӕ кодта йӕ коллегӕ, Уӕрӕсейы Федерацийы Хицауады сӕрдар Михаил Мишустин. Ныр та ӕндӕр темӕтӕ. Ивгъуыд 100 азы ирон адӕм бавзӕрстой бирӕ зындзинӕдтӕ. Гуырдзыстон цалдӕр хатты фӕнд кодта ирон адӕмы скуынӕг кӕнын. 1902 азы гуырдзиӕгтӕ ӕрӕвнӕлдтой сӕ фӕнд сыххӕст кӕнынмӕ. Фӕмард мингай ирон адӕм. Уӕрӕсейы империйы ныпырхы фӕстӕ Гуырдзыстоны рывнӕлдта Хуссар Ирыстоны территори йӕхи бакӕнынмӕ, нӕ зӕххытӕ бацахсын, куыд гӕнӕн ис, уымӕй фылдӕр ирон адӕмы амарын, удгасӕй ма чи баззайа, уыдон та ӕнӕхъӕнӕй дӕр Гуырдзыстоны ӕхсӕнадмӕ интеграци саразын. Уӕды рӕстӕджы ӕппӕт зындзинӕдтӕ дӕр бавзӕрстой Тедеты Земфирайы фыдӕлтӕ дӕр. Уыдон цардысты, ӕндӕр ирон адӕм куыд цардысты, афтӕ. Хъомыл кодтой сывӕллӕттӕ, царды амӕлттӕ кодтой Хъорнисы хъӕуы. Земфирайы фыдыфыд Тедеты Падо ӕмӕ йӕ бинойнагӕн уыд цыппар сывӕллоны, дыууӕ лӕппу ӕмӕ дыууӕ чызджы. 1912 азы меньшевикон Гуырдзыстон Хуссар Ирыстоны адӕмы куы мардта, хъӕутӕ зынджы хай куы бакодта, уӕд Падойы дӕр йӕ бинонтимӕ бахъуыд сӕ райгуырӕн хъӕуӕй фӕлидзын. Ӕндӕр адӕмтимӕ Цӕгат Ирыстонмӕ цыдысты ӕфцӕгы сӕртыл. Лигъдонтӕн сӕ фӕндаг уыд зын ӕмӕ даргъ. Ничи зыдта, разӕй сӕм цы ӕнхъӕлмӕ кӕсы, бынатмӕ фӕхӕццӕ уыдзысты, мӕлӕтӕй аирвӕздзысты ӕви нӕ, уый. Адӕм цыдысты уынгӕг хӕххон къахвӕндагыл, чи къахӕй, чи уӕрдоныл, цыдысты ӕхсӕвӕй-бонӕй, уазал ӕмӕ ӕххормаг та никӕуыл ауӕрстой. Падойы бинонтӕн нӕ бантыст ӕнӕхъӕн бинонтӕй Цӕгат Ирыстонмӕ фӕхӕццӕ уӕвын. Фӕндагыл фесӕфт йӕ фырт Дмитрий. Падо нӕ зыдта, йӕ лӕппу удгас у ӕви нӕ, былӕй ахауд, кӕнӕ ӕндӕр лигъдонтимӕ баиу, кӕнӕ та фӕстейӕ баззад ӕмӕ ма цы адӕм цӕуы, уыдонимӕ ис. Йӕ хъӕбулы тыххӕй ӕппындӕр ницы зыдта. Сын у него потерялся, и он долго его не мог найти. Плохая дорога, обуста, голд, чи голташеди, чи кохашеди, севах, Естественно, когда женщина голодные уже все. Тиф бушевал вовсю, и в дороге люди умирали. Он долго искал своего сына, жена у него умерла тоже по дороге тифа. Санахъоты Мате у фыццаг дунейон хӕсты хайадисӕг, Георгийы дзуары кавалер, Сыгъдӕг Аннӕйы дыккӕгӕм ӕмӕ ӕртыккӕгӕм къӕпхӕнты орденты ӕмӕ Сыгъдӕг Владимиры цыппӕрӕм къӕпхӕны ордены кавалер. Санахъоты Мате у 1920 азы ӕгъатыр знаджы ныхмӕ хӕцын кӕй бахъуыд, уыдонӕй сӕ иу. Уый къухдариуӕгад кодта хӕстон къордтӕй сӕ иуӕн. Матейы мысинӕгтӕй бӕрӕг у, нӕ адӕмы цахӕм уӕззау фӕндагыл бахъуыд рацӕуын, кӕцы йемыдзаг уыд хъизӕмӕрттӕ ӕмӕ фыдмитӕй. Нӕ уавӕр кодта ӕвзӕрӕй-ӕвзӕрдӕр. Кӕрдзын рагӕй ничиуал бахордта. Мардысты зӕронд адӕймӕгтӕ, сылгоймӕгтӕ сӕ сывӕллӕттимӕ. Уыцы уӕззау бонты ӕрцыд ахӕм цаутӕ дӕр, ӕмӕ фӕлмӕцыд сылгоймӕгтӕ сӕ дзидзидай сывӕллӕтты ӕппӕрстой стыр къӕвдаты фӕстӕ ивылд абухгӕ цӕугӕдӕтты. Сӕ фӕстӕ-иу доны баппӕрстой сӕхи дӕр ӕмӕ ахӕм хуызы худинаджы бӕсты ӕвзӕрстой мӕлӕт, цӕмӕй ма бахауой меньшевикты къухтӕм ӕмӕ сӕ ӕнӕгъдау миты амӕттаг ма суой. Уыцы рӕстӕджы ма цӕгатырдӕм ӕфцӕджы сӕртыл ӕртӕ сывӕллонимӕ хызтысты Коцты бинонтӕ дӕр. Сывӕллӕтты мад Къӕбысты Надежда Гудойы чызг йӕхӕдӕг уыд чесилттаг. Бинонтӕ ныххӕццӕ сты Цӕгат Ирыстонмӕ, фӕстӕдӕр сӕ ӕрвыстой Даргъкъохмӕ, цыран быдыры астӕу ӕрбынат кодтой лигъдонтӕ. 1909 азы дыууын цыппӕрӕм августы горӕт Дзӕуджыхъӕуы Ирон областон ӕххӕстгӕнӕн комитеты хуссарирыстойнаг лигъдонты уавӕр басгарыны фӕдыл къамисы уӕнг Макаровы докладӕй. Хуссар Ирыстонаг лигъдонты уавӕр уыд тынг ӕвзӕр. Холера, гуыбынниз, ӕххормагдзинад сӕ афтӕ ныллӕмӕгъ кодтой, ӕмӕ сӕ алчидӕр кӕсы тарст сырды цӕстӕнгасӕй. Алагирӕн йӕхи мидӕг ӕмӕ сылгӕрдӕны уыдон сты кӕнӕ комкоммӕдӕр уынджы, кӕнӕ та ӕрдӕгпырх хӕдзӕртты. Дохтыр Евкловимӕ сӕ мах баййӕфтам тынг ӕвзӕр уавӕры. Лигъдонтӕ 12-15 адӕймагӕй хуыссынц комкоммӕдӕр зӕххыл. Алкӕцы бынаты дӕр ис цыппар-фондз гуыбыннизӕй рынчыны. Ӕмбӕрзт сты бызгъуыртӕй. Къӕбысты Надеждайы бинонты уавӕр дӕр хуыздӕр нӕ уыд. Йӕ мой бацыд Сырх ӕфсады рӕнхъытӕм, йӕхӕдӕг та ӕртӕ сывӕллон, йе фсин ӕмӕ йӕ хицауимӕ баззад Даргъкъохы. Йӕ бинонтӕ се ппӕт дӕр фӕрынчын сты гуыбыннизӕй. Еды нету, тиф бушует. И у моей бабушки все дети, все трое заболели тифом. И свекруха заболела, и свекр заболел. Все заболели. И она их поодиночке на себя, военные им выкопали большую яму, и она их поодиночке туда на себе тащила. Она говорит, я их на себя взвалю, и так иду, и так я их бросаю в эту яму. Потом, когда я прихожу, и муж у нее тоже тифом заболел, но они, так как были военные, они лежали отдельно в лазарете. И вот она говорит, прихожу в лазарет. А он говорит, лежит, меня спрашивает, как ваши дети? Я говорю, ничего, ничего, все хорошо. Возвращается домой, опять там кто-то умирает. И обратно я их собираю. Так она всех похоронила, всех абсолютно. И свекруху, и свекра. И она осталась совсем одна, и детей. А потом и муж умер. Но мужа военные похоронили, они отдельно хоронили. Геноциды ӕппӕт зындзинӕдтӕ бавзаргӕ хъысмӕт Къӕбысты Надеждӕйӕн балӕвар кодта ногӕй та цардмӕ раздӕхыны фадат. Уый базонгӕ Тедеты Падоимӕ. Зонгӕ та баисты уӕлмӕрды, цыран ныгӕд уыдысты се ввахс хиуӕттӕ ӕмӕ фӕстӕдӕр бацардысты. Она все время, она была всегда, она все время ходила и плакала над могилами. И там тоже девушка приходила, тоже мама же не умерла. И она тоже приходит к матери и плачет. И они там познакомились с моей бабушкой. А это была дочка моего деда, старшая. Дочка потом познакомила мою бабушку с отцом. А ей было уже некуда деваться. В Антонина ничего не вокруг. Ну и они стали вместе жить. И вот они сюда приехали. Хуссар Ирыстонмӕ рыздӕхгӕйӕ Тедеты Падо ӕмӕ Къӕбысты Надежда ӕрӕвнӕлдтой сӕ цард аразынмӕ. Райгуырд сын сывӕллӕттӕ дӕр, фӕлӕ Падо уӕддӕр йӕ ныфс нӕ сӕфта йӕ фырт Дмитрийы ссарыны фӕдыл, кӕцы фесӕфт Цӕгат Ирыстонмӕ цӕугӕ фӕндагыл. Ӕмӕ иу бон уымӕн фехъусын кодтой, зӕгъгӕ, чидӕр федта йӕ фырты хуызӕн лӕппуйы ӕмӕ йын бацамыдта, кӕмӕй федтой уыцы бынат. Нарбашидысты сывӕллӕтты дӕр фенын кӕд, ма дам кӕсы, ма дам афтӕ Тедеты Дмитрий дам быстиахытты. Мадам мын мӕ сывӕллоны фенын кӕнут. Мӕ бӕсты йӕхӕдӕг зоны мӕ фыдыфсымӕр. Куыд ӕрсыдтӕн мӕм ӕй фӕзӕгъта, кӕмӕ куыстой дон. Шлаг. Мадам мӕ хуынкъ кӕсын кӕны сарайы цаба куыд дыстудихны машлы. Мадам мӕ кӕсын кӕны мадам дала дам шлаг зоныс. Куыннӕ дам зон дам мӕ дыккаг хӕзӕртты лӕг у. Дала дам шлаг дӕр зын смарта дам шлаг тадам мӕ фыд у. Йӕ дӕ радтой. Ме ркодта. Этникон ӕгъдауӕй адӕмы ӕвзарын, нацимӕ гӕсгӕ сӕ ӕфхӕрыны хъуыддаг дарддӕр дӕр ӕххӕст цыд. Адӕмы бахъуыд сӕ хӕдзӕрттӕ ныууадзын ӕмӕ кӕдӕм цӕуынц, уый зонгӕ дӕр нӕ кодтой. Разӕй сӕм ӕнхъӕлмӕ каст ӕрмӕстдӕр ӕбӕрӕг ӕмӕ ӕвадат дӕргъвӕтин фӕндаг. Уыдонӕн ист цыдысты сӕ фыдӕлты зӕххыл цӕрыны бартӕ. Адӕмы хъӕуы скуынӕг кӕнын, уыдон ма хъуамӕ цӕрой нӕ зӕххыл, макӕуыл аууӕрдут. Ахӕм мидисимӕ ӕрмӕджытӕ фыст цыдысты гуырдзиаг периодикон мыхуыры. Жорданияйы хицауад дарддӕр дӕр сыгъта Хуссар Ирыстоны хъӕутӕ, ӕфхӕрдтой ӕмӕ сӕ цӕрӕн бынӕттӕй сырдтой сабыр цӕрӕг адӕмы. Ахӕм уыд гуырдзиаг национ идеологийы мидис, ӕмӕ йӕ сыххӕст кӕныны тыххӕй нӕ ауӕрстой нӕдӕр тыхтыл ӕмӕ нӕдӕр фӕрӕзтыл. Тедеты Роза Козаты Дзерассӕ Гуызыдтаты Сӕрмӕт информацион рауагъд абон. Цалдӕр мӕйы размӕ куыст райдыдта Цхинвалы ӕртыккӕгӕм скъолайы арӕзтадыл. Йӕ раздӕры бӕстыхай уыд ӕвзӕр уавӕры ӕмӕ уынаффӕ ӕрцыд уый ахафын ӕмӕ йӕ ногӕй саразыныл. Ныртӕккӕ куыстытӕ сты сӕ тӕмӕны. Арӕзтад кӕд фӕуыдзӕн ӕмӕ дзы ахуыры процесс кӕд райдайдзӕн, уый бӕрӕг кодта нӕ уацхӕссӕг Оттаты Алена. 2022 дыккӕгӕм азты инвестицион программӕйы фӕлгӕтты арӕзт цӕуы горӕты ӕртыккӕгӕм скъола. Зӕронд бӕстыхай нымад ӕрцыд аварионыл. Ӕмйахаф ӕмӕ ӕрывнӕлдтой ацы азы райдианы. Скъолайы бӕстыхай уӕд ацӕугӕ ӕнусы арӕзт чи рцыд, уыцы ахуырадон уагдӕттӕй сӕ иу. Ныры онг уал аразджытӕн бантыст арӕзтадӕн бындур ӕрӕвӕрын, ныккӕнд саразын ӕмӕ ныр та ӕрӕвнӕлдтой фыццаг уӕладзыджы систӕ амайынмӕ. Уыдон амад цӕуынц агуыридурӕй. Ног ӕртӕуӕладзыгон бӕстыхай арӕзт цӕуы 200 ахуыргӕнинагӕн. Ам арӕзт ӕрцӕудзысты хӕринаггӕнӕн, кӕцыйы уыдзӕн 75 бынаты, афтӕ ма спортивон ӕмӕ актон залтӕ дӕр. Строительство третьей школы, оно производится на месте старого здания школы, третьей школы, которое было демонтировано. Карантинный режим, он везде, в том числе и в России, накладывает определенные коррективы на то, как выполняются программы, в том числе и программы строительства. Определенные сложности есть, но подрядная организация, они начали строить еще до того, как карантинные мероприятия были введены. Вот. А в настоящее время они возят строительные материалы из Владикавказа. И немножко это сложнее, конечно, чем было раньше, но справляются, материал поступает. Аразджыты зӕрдӕ ис майы мӕйы фӕуды дыккаг уӕладзыджы систӕ амайынмӕ дӕр ӕрӕвналын. Объекты арӕзтадон куыстытӕ сӕйраджыдӕр ӕххӕст кӕнынц бынӕттон цӕрджытӕ. Арӕзтады архитектурӕйы министр Зӕгъойты Эдуард банысан кодта, зӕгъгӕ, бӕрӕг зындзинӕдтӕ уӕд арӕзтады фӕзуат чысыл кӕй у, уый фӕстиуӕгӕн. Уымӕн ӕмӕ иуӕрдыгӕй фарс ис юстицийы министрады бӕстыхай ӕмӕ аннӕрдыгӕй та паддзахадон университет. Фӕлӕ проекты аразджытӕн бантыст проблемӕ аскъуыддзаг кӕнын. И вот в эту площадку проектировщики постарались вместить здание школы. Оно площадью гораздо больше, чем старое здание, которое было, потому что по современным нормам на каждого учащегося предполагается определенное количество метров мест общего пользования там, и так далее. Аразджыты зӕрды ис ӕппӕт куыстытӕ дӕр 2025 азы сентябры мӕймӕ фӕуын ӕмӕ уӕд ам ахуыры процесс уагъд цӕудзӕн ног райдзаст классты. Оттаты Алена, Бететы Алим, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд абон. 73 азы рацыд Хуссар Ирыстоны сгуыхт журналист, Уӕрӕсейы журналистты цӕдисы уӕнг Хуриты Гивийы райгуырӕн бонӕй. Зындгонд журналист уыд парламенты депутат дӕр. Йӕ номы хӕссы Цъинагары астӕуккаг скъола, кӕцыйы ахуыр кодта йӕхӕдӕг дӕр. Фӕндзӕм майы Советон мыхуыры боны райгуырд зындгонд журналист, ӕхсӕнадон архайӕг Хуриты Гиви Георгийы фырт. Хуссар Ирыстоны сгуыхт журналисты райгуырдыл абон цы хӕст уыдаид 73 азы. Уый ӕппӕт йӕ царды снывонд кодта дзыллон информацион фӕрӕзты куыстӕн, фӕлӕ хъыгагӕн йӕ цардӕй ахицӕн ӕгӕр раджы. Хорз кӕй зоныс ӕмӕ кӕй зыдтай, ууыл та зӕрдӕ риссы, мӕнмӕ гӕсгӕ зын дзурӕн у. Хуриты Гивиз базыдтон, йӕ тӕккӕ лӕгдзинадмӕ куы бахӕццӕ, уӕд. Хъӕууон лӕппу цы вӕййы, уымӕй рахаста уӕздан, хиуылхӕцгӕ. Ма уыд хӕдзарвӕндагӕй рацыдис, мыггагӕй рацыдис. Уыдон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хъуамӕ кӕддӕриддӕр сӕрыстыр уой ахӕм гуырдӕй. Скъола каст фӕуыны фӕстӕ Гиви Георгийы фырт ахуыр кӕнынмӕ бацыд Дзӕуджыхъӕуы хӕххон хъӕууон хӕдзарадон институтмӕ. Уый фӕстӕ та иттӕг хорз нысӕнттимӕ каст фӕцис Бакуйы уӕлдӕр партион скъола. Куыста хицӕн бынӕтты: газеттӕ «Ленинон», «Советтон Ирыстон», «Рӕстдзинад-ы», уыд паддзахадон телерадиокомпани «Ир-ы» сӕйраг редактор ӕмӕ фӕстӕдӕр та директор. Советон дуджы хорзӕхджын ӕрцыд майдан «За трудовое отличие». Хуссар Ирыстоны сгуыхт журналисты ном фыццагдӕр лӕвӕрд кӕмӕн ӕрцыд, уыдонӕй сӕ иу уыд Хуриты Гиви Георгийы фырт. Хорзӕхджын ма ӕрцыд Хуссар Ирыстоны Кады орденӕй дӕр. Нӕ радиойы куыд куыста, нӕ газеты куыд куыста, нӕ телеуынынады куыд куыста. Алы ран дӕр Гиви къух бӕрӕг ӕрттывта ӕмӕ алы ран дӕр куыст йӕ уагыл цыди ӕмӕ йӕ ӕвӕрдта. Уӕлдайдӕр та телеуынынад, уымӕн ӕмӕ телеуынынады Гиви куы райдыдта кусынад, уыди йӕ тӕккӕ нӕуӕгыл, йӕ тӕккӕ зындзинӕдты дугыл мӕ ногдзинады ахӕм егъау уагдон куы фӕзыны, уӕд хӕдзары хъӕуы бирӕ куыст и, бирӕ фыдӕбон ис. Хуриты Гиви аивадон цымыдисдзинад уыд уӕрӕх. Фыста ӕхсӕнадон политикон, литературон ӕмӕ спортивон темӕтыл. Гиви Георгийы фырт кодта литературон архайд дӕр. 1985 азы рауагъдад Ирыстоны мыхуыры рацыд чиныг «Кӕстӕр арӕх», кӕцымӕ хаст ӕрцыдысты Хуриты Гивийы радзырдтӕ дӕр. Йӕ фыст ӕрмӕджытӕ мыхуыр цыдысты республикон газеттӕ ӕмӕ журнал «Фидиуӕджы» дӕр. Хуриты Гиви кодта активон ӕхсӕнадон архайд дӕр, уыд ӕхсӕнадон змӕлд Стыр Ныхасы уӕнг. Афон съезды уагъд ӕрцыдис Цӕгат Ирыстоны. Фыццӕгӕм съезд именно Хуссар Ирыстон арӕзт кӕй цӕуы, уымӕн ис политикон нысаниуӕг дӕр иннӕ фонд съездмӕ абаргӕйӕ, ӕвӕццӕгӕн дӕр. Ныртӕккӕ уымӕн ӕмӕ Хуссар Ирыстоны ӕндӕр уавӕр ис Цӕгат Ирыстонмӕ абаргӕйӕ. Ӕз фылдӕр факт ӕмӕ фылдӕр ныхӕстӕ хъӕуы Хуссар Ирыстоны цардӕй. Бирӕ азты фыста нӕуӕдзӕм азты Хуссар Ирыстоны цы цаутӕ цыд, уыдон фӕдыл. 1992 азы Цхинвалы радон стыр ӕхсты рӕстӕджы Гиви Георгийы фырт фӕцис уӕззау цӕфтӕ. Гиви уыди йӕ мадӕлон ӕвзаджы дӕсны. Гиви ирон ӕвзаг уарзта ӕмӕ афтӕ дӕр хъуамӕ уа зӕххыл иууыл фылдӕр. Мӕ кӕдзӕры хъӕу ирон кӕй уыдис, уымӕй Гиви сӕрыстыр уыдис. Гиви хуызӕттӕ махӕн цӕвиттойнаг сты. Гиви кӕм уа, уым мӕ кӕм уыди, уым коллектив ӕнгом уыдысты, уым коллектив уарзон уыдысты, уым хӕлардзинад уыдис, уым рӕсугъддзинад уыди. Гиви ӕнкъардӕй никуы федта, исӕфтӕн хас кодта алхатт дӕр адӕймагимӕ. Мӕ кӕсӕны хъӕуы Гиви ном мысинаг у. Гиви Георгийы фырт нӕ уарзта йӕ аивадон ӕнтысты фӕдыл дзурын ӕмӕ йӕхи стауын. Уый хыгъд алы хатт дӕр цин кодта искӕй ӕнтыстыл. Уый уыд хорз ӕмкъай. Йӕ бинойнаг Джиоты Екатерина дӕр кусы журналистикӕйы къабазы. Йӕ кадджын фыды бафӕзмыдта йӕ фырт Батрадз дӕр. Для меня он был примером и останется примером на всю жизнь. Как он любил свою семью, как он любил свою родину, как он любил жизнь, как он относился к людям. Он легко мог найти общий язык с любым человеком. Мы много времени проводили вместе. Мы вместе работали, вместе ходили на работу и возвращались домой. Но я все равно жалею, что еще больше времени не уделял ему. Он был настоящим интеллектуалом. Дыууӕ мин ӕртыккӕгӕм азы ноябры мӕйы Цъинагары скъолайӕн лӕвӕрд ӕрцыд йӕ кадджын рауагъдон Хуриты Гивийы ном. Хуссар Ирыстоны сгуыхт журналист, ирон интеллигенцийы хуыздӕр минӕвӕрттӕй сӕ иу, не хсӕнӕй фӕхъуыд 2010 азы. Тыбылты Эльвира, Чехойты Альдина, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Абон йӕ 80 азы юбилей нысан кӕны Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы адӕмон нывгӕнӕг Челехсаты Магрез. Йе стыр ӕнтыстыты тыххӕй йын лӕвӕрд ӕрцыд бирӕ паддзахадон хорзӕхтӕ, уыдон нымӕцы Адӕмты хӕлардзинады орден. Стыр нывгӕнӕджы тыххӕй у нӕ радон ӕрмӕг. 1940 азы фӕндзӕм майы Чеселты хъӕуы райгуырд советон ӕмӕ уӕрӕсейаг театралон нывгӕнӕг, сценограф ӕмӕ нывгӕнӕг Чилӕхсаты Магрез. Уый аивадон фӕндаг райдыдта Тугъанты Махарбеджы номыл нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндонӕй. Уый фӕстӕ 1969 азы ахуыр кӕнынмӕ бацыд Илья Репины номыл Ленинграды нывкӕныны скульптурӕ ӕмӕ архитектурӕйы институты театралон нывкӕнынады хайадмӕ ӕмӕ йӕ иттӕг хорз нысӕнттимӕ каст фӕцис 1974 азы. На такой маленькой территории, у такого маленького народа, чтобы было столько выдающихся художников мирового масштаба, я не могу даже, видимо, привести другого такого примера. Мне очень повезло в жизни тем, что после окончания института я определился учителем истории обществоведения в Цхинвалское художественное училище. И я могу гордиться, что этот великий человек Магрез Ильич был моим учеником. Чилӕхсаты Магрезы курдиат у алыварсон, йӕ куыстытӕ иу ӕмӕ дыууӕ хатты ӕвӕрд не рцыдысты бирӕ равдыстыты. Йӕ аивады сӕйраг темӕтӕ сты ӕрдз ӕмӕ адӕм, йӕ конд нывтӕй алкӕцыдӕр бӕрӕгӕй зыны уарзондзинад йӕ райгуырӕн Ирыстонмӕ. Дыууын азы Чилӕхсаты Магрез театралон нывгӕнӕгӕй фӕкуыста Цӕгат Ирыстоны паддзахадон академион театры. Уый декорацитӕ бацӕттӕ кодта 102-ӕй фылдӕр спектакльмӕ. Ацӕугӕ азы Хуссар Ирыстоны паддзахадон драмон театры фойейы уагъд ӕрцыд театралон эскизты равдыст, цыран равӕрд ӕрцыдысты Чилӕхсаты Магрезы куыстытӕй ӕртыны бӕрц. Равдысты фӕстӕ ӕвдыст ӕрцыд спектакль Ӕфхӕрдты Хасаны. Зындгонд нывгӕнӕг декорацитӕ бацӕттӕ кодта ацы спектакльмӕ дӕр. Чилӕхсаты Магрез у Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы адӕмон нывгӕнӕг. Лӕвӕрд ын ӕрцыд бирӕ премитӕ, уыдон нымӕцы Станиславскийы номыл Уӕрӕсейы Федерацийы паддзахадон преми дӕр. Бязырты Стелла, Цоциты Марианна, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Чилӕхсаты Магрезӕн йӕ юбилейы цытӕн раарфӕ кодта президент Бибылты Анатоли. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, нывкӕныны аивадмӕ йе стыр хайбавӕрд ӕмӕ йын загъта ӕнӕниздзинад ӕмӕ сфӕлдыстадон ӕнтыстытӕ. Цхинвалы администрацийы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарад дарддӕр дӕр ивы хӕдзӕртты бахизӕнты дуӕрттӕ. Уыцы рӕстӕджы дарддӕр дӕр куыст цӕудзӕн бирӕфатерон хӕдзӕртты кӕртыты хӕрзарӕзтадыл дӕр. Темӕ дарддӕр кӕны Кокойты Анжела. Горӕты администрацийы цӕрӕн-эксплуатацион къанторӕйы кусджытӕ ӕрывнӕлдтой муниципалон хӕдзӕртты бахизӕнты дуӕрттӕ ивынмӕ. Уыдон ивд никуы ӕрцыдысты бирӕ азты. Фатерты хицӕуттӕ арӕх хъаст кодтой цӕрӕн-эксплуатацион къанторӕмӕ, уымӕн ӕмӕ дуӕрттӕ нал бӕззыдысты. Хъӕдырмӕгӕй арӕзт чи уыд, уыдон бамбыдысты ӕмӕ хгӕнгӕ дӕр нал кодтой. Дуӕрттӕ раивыны куыст кусджытӕ ӕххӕст кӕнынц къуырийӕ фылдӕр. Цы ног дуӕрттӕ ӕвӕрынц, уыдон сты ӕфсӕнӕй. Город у нас поделен на пять районов. Каждому району прикреплен свой мастер. Они обследуют вот эти дома многоквартирные, и по мере необходимости, и по мере возможности потом мы проводим вот данные виды работ. Бирӕуӕладзыгон хӕдзӕрттӕм бахизӕнты дуӕрттӕ раивыны куыст уыцы-иу рӕстӕджы конд цӕуы цалдӕр уынгыл. Ацы куыст-кусджытӕ конд фесты нӕузӕххонты Тӕболты Сергей ӕмӕ Дзабиты Геннадийы уӕнгтыл. Планируем еще вот в ближайшее время заменить двери по улице Ленина 51 и улица Героев 29. Куыстытӕ фӕуынхъус сты октябры уынгыл 73-ӕм хӕдзары дӕр. Фӕлӕ цӕрӕн-эксплуатацион къанторӕйы куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ хӕдзӕрттӕм бахизӕнты дуӕрттӕ раивыны фӕдыл цӕрджытӕ цы куырдиӕттӕ ӕрбадӕттой, уыдон сты бирӕ. Уый фӕстиуӕгӕн ацы куыст дарддӕр дӕр конд цӕудзӕн. Ӕппӕт куыстытӕ дӕр конд цӕуынц горӕты администрацийы цӕрӕн-эксплуатацион къанторӕйы хардзӕй. Кокойты Анжела, Коцты Аида, Мамытаты Геннади, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Нарды фембӕлдмӕ эфиры.